na yona gusika mutu asoro botironde nigo kumenya buna omugaka Samuel Mose nigo aganirie ogosirwa ase okorusia omonginoye ase nkendu oyobeteka gusiria obugima bwaye chinga kiale konyora obogwenia ase nyagitari ya Eldoret korengana ne amate nigo enkeyo yabereke gutumika enibe nyinge ase goikera bono iga babeire bakoererwa baganitie obokonyi asokene kyanga ngwakana bale bili ya nyagitari nigo baeneke buna nigo bateti kurusia omubera sengendo iyo asibabete bagotangwa naboigo kuboligwa kweneke buna babere bagwakana bili yonsi herinde omubero iyo obego kubwatukwa kulinde nigo okubolia kwarurwe gocha asonde bwensi obwate omoyo bukurwa kweneke buna nkubasirale asokweneke buna nkoene bale omongino yorobotirwa senchira iyo bikirano magega yogotumika enibe nyinge asokomorwaleria nigo mugaka Samuel Mose aichenerete ogosira kumurugioye ukwana kurase sublocation ya Kiomocha location ya Mwagichana nigo akoerera esabali yaye yokurwanira omurugioye wikachinga kyabete kagosiria obugima bwaye imenya gitari ya Eldoret igolende bokombwate ya kana murwire na bwata na murwa jinga kintambe sana mwaka ya manenusu na nyanke ingana bwate ko mata wona na chile mpaka ndo se yeke keselia mpaka mna mwata nyange tari chibosongo ko chikindu andenga mwira ni bosongo babanto meritolet rero zina mwira tararo bakamurwalia akabamna na chenji yake karacha kora kwikivire na ndakarwara nkamoira ni nandaro kururi na mwene ni tiarano libona gitego konyoreraro kolende goikira bono igani gobaganire gwakana bili ya nyagitari eyere emilione ya monukta isana na ibere ase baganire ogosirwa naboigo gwakana bili yenkendu eigoikira bono iga yabereke goika chiribu emerongene na isano ene nareko wasaba nya kera nebo no bokonyi bwamburire nara gatebina ne amate yankaga yana inu na mwikire gaiga elinde gosininya ronda nkonye na nyangento gesini nduserie mongino rigari aseto wanne rigara rochire milioni ya mana 17 no posikira chikale ko 45 omugaka Mose nigo aerabuna aonire endemero yae yonsi naboigo etugo eliogotema kurwaliria omurugioye ase kolende chitaisaneti boigo nigo abanyakenyero babete bagotema gosangereria eni benke ase chintunde ibere ekyo chitaraba chikobakonya sechi ankongeire kulitani kwenye narao ni yase nande naoni ya kabere mpaka boni chinande cha ikire milioni ya mana 17 nilibisa umikaro senya 45 kuchigoro bwana chiansi nyira sengoro shomanya bwana timbo atinjirende yonsi chiba sena tema kulia naona kurende kenyoro gyanchanga ira maraka kabere kitaliko koisana mbingombe na bwata na oni yonsi ona ntikarete bose asensemo ya mateyaye nigo yene kebuna nigo mugaka Mose aromurwaire asamatuko abwango iga abaga kumanwa asibaganire asirwe mukoyo ito bunare gamwa muri geredi narwarite isa akorro operation ni wikine ya kabere go bunare gana ne juice tararusigo tware gusaba abarai bonsi bari baturuga kimotokonye egere musbati arusigo Eldoret ya chaeniwe nkiye ne bwate challenge una muke te gasi mutinina ano buri mugo geto chimate na baguri paro chimato speaker baguri bagorete bona sati na compound yakagoka nonyama gayo gotema kumunganya gocha ase nkendwe ngao nigo batangetwe na kuboligwa kweneke buna babiri bagwakana bilionsi bona kerasira ngajiko batere mura usirika asirinde ndaisa kumenya kitali ngao sema chalinga batabayaya oko muri machalinga ndo chikonyara bese chitu to ko machitu bwate ntune yetu ye private ire tora basani bano tora manyole ambabe yibonere
baadaye 3000 ase kuna bonga kuonera bona sema chalio kabani gotige bili ya 1.8 igere 45000 andi wanegenderete lakini ali kwa sababu abantu baminto gakita tote mira sako nyero kenyero batemire kira sekere kona monkonje gakima maruga lili dole tia sale tagundire roro nas bono nigo okobori gwa kwarure gocha asabara ikorwa sorgongo rwa Gusii na ndebwensi ole no moyo bwokorwa kobakonya elikorusi omubere ase nkendu ya Eldoret na boigo komoenia omongino yo ana batabia abantu bana twabasoroire takonye tabia mbaji tabia simbarati tabia yonde nganere to ananeri nganeri kiagere bili eyo oba million into konyara nale gukwana ngekenyero gya temire gochanga mochioyo mara kabere lakini ngekonyati gya konyata jipili korwa omochakano lakini techeti konyarekana na wanare kuboria serikali kamoranje mokonye enkeye yare bori mugwao ni ubwalire pimu na toisaransta na omuiso ngombe teyo no nyene mboli na keregento abantu baminto bali babwateri yanda kamoranje nare ko basaba yasoana niyo agare go sentorusio moberori Eldoret agare toyoeni Frida Kerubo, Ndizi TV.